they are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. Blessed are those who dwell in your house, they are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. We will go from strength to strength until we see your face to face. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. Come bless our land as we seek you, worship you. Bless your name. Blessed are those who dwell in your house, they are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. We will go from strength to strength till we see you face to face. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. Come bless our land as we seek you, worship you. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. Come bless our land as we seek you, worship you. Worship you. For you are holy, you are holy, for you are holy, Lord. For you are holy, for you are holy, for you are holy, Lord. For you are holy, for you are holy, for you are holy, for you are holy, Lord. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. Come bless our land as we seek you, worship you. Hear our prayer, oh Lord God Almighty. Come bless our land as we seek you, worship you. We worship you. Yes, Lord, we give you praise and honor for things that you have done in our lives. Thank you, Ama, tasikati patuloy nga nagsusustain ka ni amin, ang itatibig sa ati sa lunat niyo, Ama. We are forever grateful of these things. Lord, we are thankful, O God, because we have you, O God, our Father who is in heaven, who takes good care of us. Lord, kahit bilang ipaay ti Gloria kanyam ti kina managayat mo, kinapudno ti panagbiag mi. Lord, we worship you. thousand stories
never alone. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, and I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you provide, and you know just what we need before we say a word. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. 'Cause you're perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Yes, you are, Lord. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Love so undeniable, I can hardly speak. Peace so unexplainable, I can hardly think as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still into love. Love, love, you're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. 'Cause you're perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Yes, you are. You are perfect. Lord, we are forever grateful nga Daddy Father me who takes good care of us, who sustains us, who gives us the needs me, even our wants, O Lord Jesus. And Lord, there are many things nga han mi nga mawatan in life. Ti direction mi, ti aramidan mi tata, or even the situation where we are in. But we know, O God, that in your perfect time, you will make it clear to us. And Lord, we just want to give you praise and honor. Ti kinat-adu ti mayat nga bendisyon nga empay mo kunyami. Even things nga mi nga makitkita. We are grateful for our strength. Ti pigsami, O God. Tana nahiligtas kami from COVID-19. We thank you for protection also, God, from disasters, ti mang mangyari tatatilubong. And
Very underrated the protection mo, but we are just so thankful for it. Thank you matlang, O Lord, ti pa nag-provide mo ti amin nga kasapulan mi, ti pa nagbiag mi, financially, even emotionally and mentally, O God. We just want to give you praise and honor for your goodness. And this is our prayer in Jesus' name. Amen. This is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Madayo iti Apo, gaputa inbalikas tayo, iti ragsak tayo, babaan, kadagiti nga mensahe iti kanta, nga kinanta tayo. Inbalikas tayo, iti panagraem tayo, iti Dios nga iso, iti Ama tayo. Kat madaydayaw, iti Apo, iti dayti manan nga gundaway, that we are here tonight to pray. Kan kastamat nga mangi kamang kadagiti concerns tayo kani Apo Dios. Ket pagyamanan iti bilag iti tunggal maysa nga naadaan tayo iti gundaway nga agornong tatang arabii. Ket sapay kumata iti dayti nga panag ornong tayo, ragragsakan tayo. Antay nga kitaan nagi no adu tayo no basit tayo what is important. We are here tonight nga nagurnong nga mang padayaw kan agkararag kan ni Apo Dios. So iti previous nga naipalagip kada tayo iti last Wednesday ket may papan iti maysa nga ama nga masarakan iti Biblia. Ket ituloy tayo nga kitaan dagiti adu nga amma ditoy Biblia nga isuda iti pagulidanan tayo iti panamati tayo iti Apo. Ket daytoy iti last day of June nga laglagipon tayo June ket isu iti panang honor o panang lagip kadagiti amin nga amma. So nga tatang arabi part pa lang ti June. So we'll remember these fathers in the Bible nga adda dagiti isuro damot kada tayo. Kasken ni Job idi last Wednesday nga nakita tayo no kasano iti ministry na iti pamilya na. And maysa nga kalalagip kun kuana ket dijay no after nga adda iti padaya wenno adda iti celebration nga paka-involvean dagiti nga anak na ket numalpas dijay mapan nga idat datunan ida talagang kanagkarkararag ken ni Apo Dios nga dagijay kumanga anak na no anyaman tinaramidan da nga maikaniwas ket pakawanan kuma iti Apo. So daytoy iti maysang pasut na o no role na kas ama kadagiti anak na ken kastamat nga nakita tayo iti biag na nga kas maysa nga ama iti pamati gapu ta isunak ket talagang nagbiag nga makaayayo iti biyag na kani Apo Dios. So iti dayti garod nga rabii iti Hebrews chapter 11 verses 4 to 28 ket ditoy nga masarakan tayo dagiti amama that were mentioned nga babaen kadakwada adda dagiti isuro da nga lesson kada tayo. Kas maysa nga ama, maysa nga ina, uno maysa nga namati kani Apo Dios, because this does not concern dagiti fathers laeng but amin tayo. So iti dayti nga rabii ang kumalagip no kada tayo nga adadtoy adda ba malalagip tayo nga maysa nga banag nga nasaya at nga inaramid iti ama tayo nga iso iti laglagipon tayo ken iso iti aramatan tayo nga maysa nga mang-in-encourage kada tayo nga agpatuloy nga agbiag o agpatuloy nga agserbi ken ni Apo Dios. Ada ba iti mati-treasure yo nga legacy iti maysa nga ama wenno napintas nga inaramid iti ama kada kayo. Nga isu ati no siya kumakat kasjay kumamot ti aramidek. So mabalin nga naduma-duma kada tayo dagiti nakita tayo ti amma tayo of which isu iti nagbalin nga maysa nga ulidan wenno pagwadan tayo ket sapay kumata dagijay malalagip tayo kas agbibiyag tayo diti rabaw ti daga ken kas namati nga kang runaan. Ket dito Old Testament, adda dagiti makunkuna nga ama iti pamati or fathers of faith,
nga nagserbida kas isuda iti teacher tayo iti daytoy nga panahon. Not only this time ore pa idi nagbalinda nga isu iti mentor tayo iti panamati, isuda iti advisor tayo, isuda iti counselor tayo, isuda iti guide ken dumapay nga maadal iti biag dagitoy nga amamma. Ket ditoy Hebrews 11 iti verse 4 ket maysa nga na-mention ditoy nga ama nga adda iti napintas nga inbati na nga lesson isu nga kunanamot lang iti sao ti Apo nga aging gana kadagitoy ket agtimtimok isu ni Abel. So 1 Abel iti verse 4 nga kunana ket by faith Abel offered God a better sacrifice than Cain did. By faith he was commended as a righteous man when God spoke well of his offerings. And by faith, he still speaks even though he's dead. Gaputa adda pamati ni Abel nang ipaay iti Dios iti nasaysaya at adaton ngem ti daton ni Cain. Babaen iti pamati na nagunod na tiyan namong kas nalinteg a tao agsipod ta inawat ti Dios dagiti sagot na gapo iti pamati ni Abel agsasaupay laeng uray no natayon. So, iti daytoy nga naibalikas na ket makita tayo nga aging gana kadagitoy mais istorya pa lang iti biag ni Abel isu nga kunana nga agtimtimok nga kahit nga saon di influence na nga napintas isu iti agtimtimok saan nga jay boses na. Kasi adda dagiti grupo nga kastoy iti pamati da kunada nga namatay iti maysa nga tao after 3 days ornongen da dagi kakadwada tadenggen da agtimok di jay natay. Ket napasamak daytoy iti lolo mi idi adada pa lang iti jay nga grupo dagi jay naganak kada kami. Ket inbis nga dagi mapan nga agdengeg namanang kong Mrs. Castro kan ni manang kong Alvin inbis nga agdengeg tadenggen mi man magpaypayso nga boses ni lolo. Inbis nga agdengeg da kanoy ket ni apay somsomgar da tirik na somsomgar tirik nada. Ket no boses ti lolom di naragsak ako mata denggeman. Ngamaan sumsumgar kano so ko na nga unata demonyo ti agsasao. Ket adda gami dagiti daddu mga tattao daytoy nga iti panang-awat da ditoy nga masarsarita maipapan ken ni Abel. Ngem iti maysa nga lesson nga inbati ni Abel no apay nga aging gana kadagitoy ket isu iti mais istorya pay laeng. Gaputa iti diin bagana ditoy verse nga isuna nagidaton iti napintas ken ni Apo Dios. Tanya gamin iti trabaho ni Abel isuna ket maysa nga pastor ti karnero. Ket kunana nga isuna he was commended as a righteous man. Talaga nga nalinteg isuna. Ket kunana pay nga idi nga indaton na nga sagot na ket talaga nga pinili na jay kasasayaatan, jay kapipintasan. So, daytoy nga inaramid na, ket isu iti madamdamag nga influensya na nga napintas, nga inbati, kadagiti kadatayo, kan ora iti napalabas. Kadatayo nga tatanga panawon. Ket his offering, ket it's by faith, talaga nga awan iti dua-dua hanga nadagsen tirik na talaga nga naimpusuan isu di ay panangidaton na iti daton na ket in offer na pay iti kapipintasan kadagiti karniro nga taraken na isu nga di ay inawat iti Apo ken maysa nga rason no apay nga ni Apo Dios inawat na dijay nga sagot ni Abel ket di attitude na nga nagidaton haan nga daton ko man kaputa isugamin tibilin nga awan DJ si papalubos nga rik na hanga kasjay ti ada kanya na no di kadya attitude na nga talagang naimpusuan ken naayat nga indaton na iti inted na kani Apo Dios di nga daton na isu nga inawat iti Dios hanga kaslakan ni manong na nga ni Cain amo ni Cain nga isu na kat maysa nga farmer
Mabalin nga di indaton na siguro, kat di reject na. So nga apay nga hangain hawat ni Apo Dios, di ay sagot na. So nga kunan pa iti Apo nga, apay nga kasta ti rupam, apay nga kasta ti tana na medyo maditirik na ni Cain, nabasaan tayo Genesis, maditirik na. So nga kunan ni Apo Dios nga apay nga kasta ti panagkitam, o no, apay nga kasta ti rupam. Kasi ti kunana ka ni Cain. Di ay sagot na, ket makita nga hanga inawat iti Apo. Takuna da nga idi kano idi nagidaton dati agidaton na no agi sacrifice da di asok iti daton da nawatan ti Apo diretso. Samantalang ni Cain siguro akat hanga diretso baka hanga diretso nga napan iti Apo. Iso nga haan nga inanamungan ni Apo Dios day nga dato na mabalin nga adda iti madmadi nga kababalin kan kuana. Wano di attitude na nga nangidaton kat saan nga naimposuan. Baka for compliance laeng iti naramid na. Now iti dayto nga aramid ni Abel nga maysa nga kalalagip tayo jay panangitid na panagidaton na with the right attitude. Kat uray iti panawon tayo, iti lesson nga isuro na kada tayo, no agitid tayo para iti Apo, itid tayo jay best tayo. Kat hang kumalipatan nga ro, jay kunana ni kunana ni manong ko idi kunami nga apay nga day tanasaya at itid mo ngay uray jay reject itid mo kunami kat kunana nga apay no agitid ka jay reject kat di napintas kunana mo't kat agpay sumot piman apay agitid tayo jay reject jay napintas. Kasi mo't ka ni Apo Dios, jay iti tarigagay na mo't nga attitude tayo kuma, no agitid tayo. No agitid tayo na impusuan, nga kas kunana, jay kunana iti 2 Corinthians chapter 9 verse 7, nga agitid tayo, jay dinesisyon tayo, ti puso tayo, itid tayo, saan nga reluctantly or under compulsion, but with cheerful heart. Gaputa, ni Apo Dios, kat ayayaton na iti naragsak nga mangted. Because God loves a cheerful giver. So dahito iti maisuro na iti biyag na ni Abel. Nga iso iti agtimtimak agingga kadagitoy di attitude of giving his sacrifice to God. Nga isumot iti isuro na iti tunggal may sa kada tayo. That if we give our best, can we give out of love and not out of compulsion. And then may kadwa nga amang makita tayo iti Biblia kat ni Enoch nga iti verse 5 kat by faith Hebrews 11 verse 5 by faith Enoch was taken in this life so that he did not experience death, he could not be found because God had taken him away. For before he was taken, he was commended as one who pleased God. Gaputa da pamati ni Enoch na ilisi iti papatay, na iulikit di iti ayan ti Dios, ket awan tinakasarak kenkwana, agsipod ta inala ti Dios. Kuna tinasantuan na surat, asakbay anayuli ni Enoch, naragsakan ti Dios kenkwana, gapo iti inaramid na. Kat dahito nga Enoch, iso iti maysa nga anak ni Cain, kuna namat ijay Genesis, the father of Methuselah. Nga dati Methuselah, iso iti madamdamag iti Biblia nga kaadaan iti adu nga taw-tawon, nga 969 years nga nagbiag. Kat no ijay Genesis, mabasa tayo iti panakasarita na ni Enoch nga iso na talaga nga nalintag nga tao. Iso nga na he was taken in this life nga hanapay napadasan tinatay physically. Sanak siya atin. Kat saan nga masarakan gaputa innala iti Apo. Kuna namot iti binasa tayo. And then he was commended as one who pleases God. Talagang itibiyag na, nagbiag nga nakaayayo ko ni Apo Dios. Kuna napay nga, he never failed and he was obedient to God. Malagip ko, idibarbaroak nga namati, ada dagiti pastor, dagiti Bethel, nga ada insuro da nga kanta kada kami, may papan ka ni Enoch. Ket kuna na ijay nga, Enoch walk with God. He was translated because he was obedient.
Enoch walked with God and never fail. Kasi di wordings na di nga kanta. Kat talagang imagine ka, siguro da ito'y awan pulos ti talaga nga nagsalo nga sing anak ni Apo Diyos. Tako na namot nga, he never failed. Kan he was taken nga hanapay na padasan ti patay. Physically, he was taken by God. Gaputa, nagbiag nga nasantuan, nagbiag nga talaga nga nalintog iti imatang iti Apo. Kat kadagiti nga panahon na ada nga ta makatulad ijay, diyan mo. Nga ada ti makabiyag nga kasjay kalintog nga awan pulos iti nakaupayan iti Apo kenkwana. Now anya iti isuro na iti biyag tayo. Kadagito nga panahon iti biyag na dayto nga Enoch nga who was obedient to God. So nga inala iti Dios iso na nga hananapadasan iti physical death. Niya po Dios ket namot nga agbiag tayo nga nalintag. Well dayta iti desire iti Apo kanisumot ti desire tayo nga iti naldaw-aldaw kuma agbiag tayo nga nalintag nga iti amin nga aramiden tayo ket aramiden tayo iti kabaelan tayo nga agserbi ka ni Apo Dios, mangpadayaw ka ni Apo Dios, kan sumurot no anyaman iti isuro na kadatayo. Kat iti dayti nga panawon tayo, dayti iti maysa nga palpalagipan tayo nga agbiag nga haan nga maikaniwas iti pagayatan ni Apo Dios. No man adadag iti umay nga pressure iti biag, saan tayo kumang i-compromise, di pamati tayo, kadagita nga pressures ti panagbiag, no dikat datayo, di mangitakder, iti pamati tayo kani Apo Dios. That we should stand firm and ask the help of God, tamamatiak nga iti grasya ti Apo, na wadwad kada tayo. So nga itinaldaw-aldaw nga panagbiag, ada iti pamagbaga ni San Pablo kani Timothy, iti chapter 4 verse 16 nga kunana kani Timothy, watch your life and doctrine closely. Persevere in them because if you do, you will save both yourself and your hearers. Anadam tabagim kanti isursurom, ipasnek mo nga aramiden dagitoy tapno may salakan monto ti mismo abagim, agraman dagiti domngeg ken ka. So pamagbaga, uray iti panawon tayo, datayo nga anak ni Apo Dios ket para nga annadan tayo, dagiti bagbagi tayo, biag tayo, tadilakot nga agpayso, agisursuro tayo, ket maitubtublak iti daddumag apo iti biag tayo. So, iso iti warning, mabalik na kanon tayo nga warning, kadagiti anak iti Apo nga masapol agbiag tayo, kas mayan norot iti pagayatan ni Apo Dios. Tapno iti kasta, dagiti de kunana nga haan nga ay pasnek tayo tapno de no jay sursuro tayo haan nga agbalin nga pakaitublakan iti dadduma ken ora iti biag tayo no di ket iti panagbiag tayo ket agbalin tayo kumanga ulidan. Wen mabalin nga kuna tayo nga narigat ngem babaen ti grasya ni Apo Dios. Mabalin tayo nga maramidan. Now may sapay nga ama nga masarakan tayo dito verse 7. Nga ni Noah nga iso iti maysa kadagiti kinatkatawaan dagiti tattao iti panawon na. So iti biag na ni Enoch ket diay panakipagnana nga nalintag. Iso diay iti legacy na nga ibati na kadatayo. Then ni Noah ket ditoy met nga masarakan tayo iti panagbiag na no kasano iti panagtulnog na iti instruction ni Apo Dios kenkwana. So by faith, Noah, when warned about things not yet seen, in holy fear built an ark to save his family. By faith, he condemned the world and became heir of righteousness that comes by faith. Gaputa da pamati ni Noe, impangag na ti balakad ti Dios, may papan kadagiti bambana iti masakbayan, adi na pa'y makita. Nagtulnog ket nagaramid iti daong anakaisalakanan da asang kapamilyaan.
Gapo iti naramid na, impakita na adakes ti lubong, ket babaan iti pamati, inawat na ti kinalinteg nga aggapo iti Dios. So iti dayto nga panagbiag mo't ni Noe, ijay Genesis chapter 6 verse 8 kan verse 9, masalita na iti kabibiyag na dayto nga Noe nga he found favor in the eyes of the Lord. Talaga nga naayon ni Apo Dios ken kuana ken nagbiag nga nalinteg ken awan iti pakababalawan iti ada nga panagbiag na. So nga isuna iti maysa kadagiti amma iti pamati nga pag-ulidanan tayo ket the instruction ada instruction ni Apo Dios ken kuana nga aramiden na ket kunana dito binasa tayo nga he was warned by God of the things to come. Kat gapo iti panagraem na ni Apo Dios ken adaan iti buteng nagaramid iti daong. Tapno iti kasta maisalakan iti pamilyana ken dagiti amin nga inserrek da ijay nga daong. Numan pa ijay nga panawon iti panagararamid na iti dayjay nga daong wenno dakkel nga barko ket kinat-katawaan dagiti tattao. Kas kuna iti Biblia nga kon kunada kanya na ket kas laka nga agbagtit agar aramid ka tinagdakkel nga daong awan nga rod ti tudo awan ti flood. Kas jay iti panang babalaw da ken kuana ken uray no kasano iti panang ibagada iti sao ti Apo dagiti nga tattao ket handaladta nga dengdenggen isuna. Ngem sige sinurot na ladta no anya instruction ni Apo Dios ken kuana. Ket dimteng dayta nga tiyempo nga dijay nga panangkatawa da ken ni Noe, dijay nga pananguyaw da ket ada nga nasupapakan dagiti nga tattao. Tadimteng iti flood. Ket ijay da nga dagitoy nga tattao ijay da nga napaneknekan nga pudno iti bagbagana ni Noe. Nga pudno din baga ni Apo Dios ken kuana nga isumot iti sarsaritaen na kadagiti nga tattao ngem saan da nga mamati takat katawaan da isuna. Siyempre no tattao agar aramid ka ti barko awan met ti danum awan met ti napigsa nga tudo awan ti layos. Ket kasjay iti panang irurumenda kanyana nga kunada nga adaan iti watwatit na ngem dimteng dayta nga tiyempo dagitoy nga tattao nga saan nga mamati ket nalmesda idi inmay dayta nga flood wenno layos kadakwada. Ket iti daytoy nga pasamak iti suro na iti biag ni Noah ket diay panagtulnog nga awan iti reservation ken ni Apo Dios. Iti biag tayo kadagiti nga panawon ket mabalin nga adu dagiti makaawis ti panpanunot, makaawis iti biag tayo ket no maminsan wenno adda dagiti paset ti biag tayo nga saan tayo nga kayat nga i-surrender ken ni Apo Dios, adda pa lang reservation. So iti maadal tayo iti daytoy biag ni Noe nga he submitted to the instructions of God nga awan iti rason nga inmay man ken kuana no di ket talagang sinurot na ladta inaramid na ladta no anya iti inbaga ni Apo Dios ken panang warning ken kuana. Nauray kada tayo iti panawon tayo mabalin nga kasla haan nga kasla iti panawon ni Noe nga madadag iti paspasama ko no gundaway nga pagtignayan iti Apo. Ket no iti Holy Spirit ket agtigtignay kada tayo masapul nga suruton tayo. No anyaman dagiti promptings ti Holy Spirit kadagiti biag tayo suruton tayo dilaket han nga nasayaat iti pagbanagan tayo. Ada iti warning iti Apo dito Hebrews chapter 3 verses 7 to 8 nga ora iti Old Testament in bagana daytoy nga kunana ket today if you hear His voice do not harden your hearts as you did in the rebellion during the time of testing in the desert. Now ibagbagana kadagiti tao kadagiti Israelites gaputa idi gamin remorda manipod Egypt while they were in letang uno di desert ket adu dagiti handa nga nagtulnugan
iti instruction ni Apo Dios babaan kan ni Moses. Iso nga iti daytoy Hebrews ket maipalpalagip nga masapol agtulnogda iti panagidalan iti Apo, panagtignay iti Apo kadakwada. Ket uray da tayo iti daytoy nga panawon na dumaduma no kasano nga agtignay ni Apo Dios iti biag tayo. Ket adda dagiti gundaway nga no adda ti paaramid na may met nga aramiden tayon kaysa anuhan tayong aramiden ket sa tayon tukon ko na nga sayang inaramid ko kuma dijay ket awanen na udin. Aday ti maysa nga nangeg ko nga istorya may papan iti maysa nga babae nga naglugan kano iti bus going from magaputoy Bagyo mapan ijay Tabuk. Ket dayti kano nga babae nga masikog, idi nakalugan iji bas. Lang nga dati agtigtignay kanya nga bumabaka dito yung nga lugan. So nga pinara na jay bas, binma ba? Ta Diego napigsa iti panag di mai-reng kanya nga bumaba. Hana maawatan no apay, ket pababaan da iso na nakalugan nga rod. Ngamidi kano nga binmaba iso na, after sumagmamano nga minutos, ket natinag jay bas. Iso nga jay gayam nga time ko na da, talaga nga nagtignay iti Holy Spirit kan ko na, ket jay nga pinalagipan na nga bumaba ijay nga lugan. Iso nga idibin maba, nasa lakniban. Manipod ijay nga disgrasya. Ket maminsan adda dagiti hanlang nga disgrasya at ti pagtimukan iti Apo adda dagiti dadduma nga pagtignayan iti Holy Spirit kada tayo. Ket no marikna tayo nga talagang agtigtignay iti biag tayo may met nga surutan tayo. Kaysa dijay sa tayo to agbabawi no haan tayo nga sinurot dijay panagtignay na. Okay, iti maikapat nga ama, iti pamati nga adaan, iti legacy nga malaglagip tayo ket ni Abraham. Ta iti biag namot ni Abraham, ditoy nga makita tayo, no kasano iti kabuo iti talek na, o no pamati na, iti Apo. Iti verse 8, Hebrews 4 verse 8, at 11 verse 8, by faith, Abraham, when called to go to a place he would later receive as his inheritance, obeyed and went even though he did not know where he was going. Gaputa da pamati ni Abraham, nagtulnog idi ayaban ti Dios ket napan ti maysa pagilian nga inkari ti Dios nga ited ken kuana. Pinmanaw iti ili na no pay di na ammo ti papanan na. No nga tada tayo ti pangibagaan ni Apo Diyos ijay. Mapan ka ijay, di may nga lugar ang nga hamo ti papanam. Adda nga ta iti turod tayo nga kasken ni Abraham nga mapan. Inayan, malitawak, manilan tupay, mapukawak, baka ko na. Ket dito nga Abraham, dito tayo nga makita iti talaga nga dijay panagtalek na ijay nga inbaga iti Apo. Kanya pamati na nga ni Apo Dios mo tinangibilin. Ket alangan mo't nga ipandak ti maysa nga lugar nga baybay andak. Ket talaga nga dijay napigsa ijay panunot na iti ada nga panang aywan ni Apo Dios kadakwada. So no ijay basaan tayo verses 8, 9, 10, 11 kun 17 ket masarita na iti inaramid ni Abraham nga kuna nakat he obeyed and went and lived in tents with Isaac and Jacob even though he did not know where he was going. He made his home in the promised land like a stranger in a foreign country living in tents. Samantalang nagpintas dijay lugar da, but he left his comfort zone ket napan ijay nga lugar nga awan pulos ti amuna. He has to start nga kadwana iti pamilya na. Ket may sapay nga talaga nga in my kadakwada di talek na kan pamati na kan ni Apo Dios idi natisting iso na nga idaton na DJ kakaiso na nga anak na. Ket no
datayo nga tattao. May sa ti anak mo, kuna ni Apo Dios nga itud mo, tapos sikapay ti mangpatay nga mangidaton. Kasla narigat nga awaton tirik na di jay. Ngem, ni Abraham gaputa talaga nga jay talok na, nuan niya ti inkari ni Apo Dios kenkwana, ket aramidin na. So nga, inaramid na, iti inbilin iti Apo, ngam iti daytoy nga panangidaton iti anak na ket saan mo't lang nga natuloy nga naidaton tapanang testing lang ni Apo Dios kenkwana di jay. So iti daytoy nga panakaibaon ni Abraham. Iti dayjay nga lugar awan ti adu kuna namo ti Biblia nga awan ti adu nga saludsod na. Hanapay kinuna nga kasano nga Apo Dios adda ba ti kastoy ijay, kasano nga iti biag mi ijay, kasano nga iti aramiden ijay awan ti kasjay basta kuna nakot napan nga hanaam mo iti papanan na. Malagip ko iti maysa nga agtutubo tayo dito Benguet nga napan ijay China, napan Hong Kong, santo napan China. Nga according to him, ijay testimonyo na basta sinurot na lataan anya iti panagtignay ti Apo kanya na nga napan ijay Hong Kong nga hanapay ammo ti papanan na ngem na idalan nga napan ket na napan ijay church tayo ijay nga adamot lang tiin ba di nag sabat DJ siguro taray gagay kan kararag na iso nga ada ng sabat kanya na and then kasdemot idinapan ijay China basta ada kano rin at tao nga ada nagitid ti pagpliti na tako na nakat manulang jay kwartak ijay ket $20 or $10 something like that. Kat ada kano iti nang sabat kanya namot iti airport nga handamot nga among basta di isulat ng ayab kanya na aging gana nga nakapan ijay China. So ada dagiti kakasjay nga idalan iti Apo nga handa mo ti papananda ngem talaga nga no ni Apo Dios ti akin trabaho maidalan da nga maidalan nga mapan ijay. Jay lugar nga pangibaunan na kadakwada. Ket anya iti isuro na kanya tayo maminsan dayti nga biag ni dayti panagtalok ni Abraham nga buo uno pamati na nga buo kani Apo Dios. Ket maminsan masapol da tayo suruan tayo ada jay kunada ngay nga step in faith. Ammo tayo nga awan nga talaga. Iti resources tayo ammo tayo nga di awanan ngem no aramiden tayo gapo iti pamati mamati ang ni Apo Dios isabot na dijay. Ket ni Abraham no inaramid na kani Abraham gaputa podpodno iti panagtalek na kani Apo Dios. Mamati akmat nga ada dagiti gundaway nga no podpodno ti panagtalek tayo panamati tayo ijay kari ni Apo Dios. Ket isumatlaeng iti mangidalan kada tayo. So, iti daytoy nga kadagitoy nga upat nga amma. Do adu dagitoy 8 nga magpatingga tayo diti upat, ituloy tayo iti samarono. Kadagitoy nga amma ket na isuro da no kasano iti panagtalek nga awan pulos iti panagduadwa ket ni Apo Dios inaywanan na ida. So kadagiti ada dagiti ag missionary nga talagang naayaban ka nga missionary. Hamo pagdanagan ti kasapulam ta God will provide ta isugarod ti nang ayab king ka. Ngam numapan ka nga siksika just because you like to go ta adventure ka or whatever. Mabal nga dumteng iti panagrigat. Ngam no ni Apo Dios nga talaga iti nangidalan iti maysa nga anak na hana nga baybayan ta isu ti kari na dayta pakanen na i-provide na DJ kasapulan na. So dayto iti makita tayo iti biag ni Abraham. Kat kastamot iti biag ni Abel iti panangted nga na espirituan nga haan nga mapilpilit nga rikna. Iti biag na ni Noah nga talagang sinurot na iti instruction ni Apo Dios. Ket uray da tayo ada dagiti instructions ni Apo Dios kada tayo nga masapol soroten tayo. Dilaket ta haang nga napintas iti pagbanagan tayo. Sa manaydayaw ni Apo Dios kadagitoy nga amama nga pagulidanan
Ket sapay kumata dagitoy nga nakita tayo nga napintas nga adal manipod iti biagda ket isu kuma iti pagwadan tayo kas agtultuloy tayo met nga agserbi kas anak ni Apo Dios. Saan laang nga dagiti amma? Amamin tayo. Ket isu sursuruan na tayo dagitoy nga biag dagitoy nga amma. So dawatok man iti panakipagtakderyo tagkararag tayo nga agyaman iti daytoy nga kadagitoy nga amma nga nangibati iti influensya kada tayo nga mayat nga suruten. Ket sapay kuma iti panamati tayo awan iti panagduadwa no di ket agtultuloy tayo nga despite this pandemic mamati tayo nga time will come ket lumabas tulaytoy numan pahan tayo nga agsubli iti talaga nga normal nga at least mumayat iti sitwasyon tayo. Agrarag tayo, o Apo, iti daytoy nga rabii, agyaman kami Apo Dios, iti daytoy nga gundaway, ngayon paay mo kada kami. Agyaman kami Apo, manipod kadagitoy nga amma, idi ununa nga panawon, nakita mi Apo Dios, no kasano iti panamati daken ka. Ket adu dagiti napipintas nga inbatida nga adal kada kami iti daytoy nga panawon mi ket sapala kadi Apo Dios tatuladon mi ida nga iti panangidaton mi iti biag mi kastamot Apo kadagiti daton nga iti tud mi ken ka Apo sapala kadi naragsak ken naayat kami nga mangted nga haan nga mapilpilit tirik nami. No di ket Apo gapu ta ayaten da ka gan kas kinunamot lang nga ayatem dagiti naragsak nga mangipaay iti daton dagen ka. Kastamot Apo Dios nga agyaman kami iti biag nga nakakitaan mi iti pudno nga panangsurot kadagiti allagadom. Katagyaman kami Apo iti biag na ninuwe nga winarningam ket sinurot na Apo. Dagiti adda nga instructions mo iti biag na. Apo isu ti kararag mi nga tunggal maysa kada kami. No addaman ti panagtignay mo, panang warning mo kada kami. Sapala kadi Apo Dios situtulnog kami. Nga saan kami nga agrason no di ket aramiden mi. Dagiti kayat mo nga aramiden mi. Nga makaayayo ken ka. Kastamot Apo Dios iti panamati mi. Nga Apo han kumanga aleng-aleng nga numayat ti panawon sami ko na nga napigsa ti pamati mi no diket kadagiti gundaway nga nasipnget iti panagbiag adalat ta ko maapo Dios nga sika iti nakaikamangan iti pamati mi nga Apo awan kuma iti panagduadwa kadagiti karkarim ken kadagiti saom no diket Apo Dios ada nga talken mi gapu ta pudno ka nga Dios nga no ania iti inbagam ket aramidem. So nga agyaman kami Apo Dios sika iti Dios nga saan nga agbalbaliw, sika iti Dios nga mannagayat ken man nakabalin nga adda dagiti banag kada kami nga kunami nga imposible ngem ken kaket posible. Isu nga Apo Dios anayem ti pamati ti tunggal maysa kada kami. Nga saan kami nga agduadwa kadagiti maamamwan mi nga sasaom no diket podno nga patsen mi tadagitoy ket inkarim ket aramidem. So nga Apo Dios agyaman kami ken madayaw ka iti daytoy nga rabii gapu ta pinalagipam ti tunggal maysa kada kami ket sapala kadi Apo Dios nga dagitoy nga sasaom nga naadal mi dagiti lessons nga naadal mi kadagiti nga amma ket adda ko maapo Dios nga may talimeng da kadagiti puso mi kadagiti panunot mi tapno dagitoy dagiti laglagipon mi nga saan kitdi nga dagiti banbanag nga haan nga makaayayo ken ka. So nga Apo Dios agyaman kami taadda ka nga agtigtignay iti biag mi babaen iti Espiritu Santo. Katulungan da kami Apo Dios tapno no agtignay man iti Espiritu Santo iti biag mi ket aramiden mi dayta nga panagtignay mo nga saan mi nga liwayan no di ket no anyaman iti isurom adda ko maapo Dios nga agtulnog kami. Madaydayaw ka Apo Dios iti daytoy nga rabii ket dagitoy Apo dagiti intalek ken pagyamanan ken dinawat gapu ken babaen iti nagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen.
Amang nalangitan, no kasano Apo Diyos, ipanagtrabaho may rechimpo. Tinunana, Apo, baban ka ni Abel, baban ka ni Abraham, baban ka ni Noah, Apo Diyos, kat na iturayanda, dagiti pampamilyada, lalo Apo Diyos, ti panagdaulo ni Noah, Apo, kaditi aming anak da. O Lord, madaydayaw ka, tas sika idikan sika ita. Amang nalangitan, no kasano ngayon baon mo ni Abraham, Apo Diyos, kat na itong pal, iti anointing mo kinkwana nga napan kat nagbaling na bendisyon Apo ti ili. Gubwahin deti namatikin ka, hallelujah, maraydayaw ka. Mga nalangitan ore pa di chimpo ni Isaiah. Edi kinunam Apo nga sinuti baon ko. Kat kinunana tinignay mo, insagana Apo ti biyag na nga adtuya kay baondak. Salamat Apo Diyos ta. Iti saom nagnaynay aging gana kadagitoy kat God, maraydayaw ka. Tada kami, ada dagiti sinmurot king ka, babon ka dito da Apo nga inano yung taram. Tinudhingam Apo Diyos, pinunumtipan nakabalin mo, Lord God. Mga nalangitan uray pa'y kasano pa nagtingnay mo ken ni Jonah. Ngayon baon mo Apo nga may waragaw, ti pan nagbabawi Apo Diyos. Iti ili ngayon ay ayat mo. Apo, nagpamuspusan ka. Uray pa'y kasano Apo, ti kinasukir na. Katama ka dito nga chimpo Apo, no kasano, ti panay baon mo. Iti Espiritu Santum tanong, amin nga namati, amin nga mamati, amin nga sinmurot king ka, kas kinunam Apo Diyos. Kaya't in kayo, ti amin nga inti tattao kat, idaulo yu ida, pagbalinan yung nga pastorot ko ida. Hallelujah, oray pa'y kadagatoy da kami Apo nga datoy, nga agtugtugaw ka makitungtungtungkin ka. Oh God, mabilbilang kami nga sa magmamano kadagitoy nga maapo. Kararag ko Apo. Makipagkararag Apo ka ni Diyos Muller. Nga Apo, tinignay mo. Kat kinunana Apo Diyos, aming nga namati masapol, sarakan da, ti kararwa nga idalan da. Apo, ken ka nga sumurot king ka o Lord Jesus, tawan ti mapnak ko mga uray may nga namati, nga isiso na ti mapan itis langit, ngayon saganam Apo. Mga nalangitan, kararag mi Apo. Nga iti dati nga chimchimpo kada kami. Iti iglesia mi Apo nga binuhangay mo. Iti iglesia nga naipustum iti naduma-duma nga diso Apo Diyos. O God, hang kami mapnak nga mabilbilang dagiti sumurot king ka. Oh God, I pray for your continued anointing. Kada ti adung nga napasnak nga agtugtugaw kung mapapante pagdaydayawan. Mapapanda Apo Diyos nga raramatin dati kababalanda ngayon sagot mo Apo nga serbikin ka. Nga maputi pa nakaibanag ti naindaklan nga bilin mo. Nga adupay kumat sumurot kin ka, agbalin nga agdaydayaw kin ka, nang nangruna Apo Diyos, iti pamilya kas pamilya ni Noah, mga nalangitan, dahito iti kararag mi, dahito iti dawat mi Apo Diyos. Tiglisya Apo, nga binuangay mo, tiglisya Apo, nga kadagito nga chimpo nga uray aduti padas Apo, gapo iti dato nga pandemic in the name of Jesus, agyaman kami kadagiti nga adda iti underground may papan kadagiti nga liklikan mi o God nga epekto kan panag rangdang dati nga pandemic ket Lord adda dati anointing mga agkararag na sadyay ibingbingay dati sasaom ket Apo dati nga sampler Apo amin kadingay iglesia ket may pahayan da iti dati nga kababalan kat adupay kung may daulo nang nangruna ka diti pamilyada. Iti tunggal sinagutam Apo Diyos nga agtratrabaho iti garden. Agbibiyahe Apo ka diti lugan adda iti opisina da. Adda iti eskwelahan Apo Diyos. Lord, ada pa'y kumati kahit itsura da nga may daulo nga agbalin nga mamatikin ka. O God, adu dagiti nalaing nga mang salsalay sa iti sasaom tabi nindisyon am tilaing da. Tinalis da Apo Diyos. Ngam handa nga na itong tungpal dagiti bilin mo nga dati may daulo nga kararwa nga mamati babaw na kadakwada. I pray for your anointing. I pray for your continued blessing upon these professors, from these office workers, O God, from these teachers, O Lord Jesus, from these farmers, O Lord Jesus, kadagiti contractors, O God, carpenters, O God, dagiti mechanics, O Lord, at adupay kumati kahit itsura da nga sumurot king ka, because you anoint them to do it. Karar ko Apo dati king ka.
Agyaman nak tinarayod mo, ti adipon mo. O God, adu dagiti sinmurot king kakat, Lord, iti burning fire nga ma-disciple dagiti da. May paayan ka di mga nalangitan, ti tunggal anak mo. O God, nga lalo ti mang salsalay siya nang i-memorize ka iti sasaw nga isursuro. Kat adu dagiti mang babbalaw nga, we can quote scriptures, they can quote scriptures, but they are not practicing it. Lord, I pray for your anointing tadati nga laing Apo Dios. Maibunga na ti adu nga karawa. Matrain dagiti nalpas ka na mahati. Mangrugi Apo ti tunggal pamilya, O Lord Jesus, iti iglesia nga binuhangay mo, O Father. O God, as you have done in the past, O God, you are the same yesterday, today, and forever we believe. We accept, O God, kat salamat. Tada kami, adda dagiti mabuy-buy ami nga namatikin ka. But Father, more nga adupay kumati sumurot kin ka. Adupay kumati mamatikin ka, babaon ka dito nga catalyst, O Lord, nga inayabam, itinaduma-duma nga kababailan. Adada man di technicians, adada man di academicians, adada man di politicians, adada ti naduma-duma nga lugar, Apo ko, Father. Our prayer is that your children who are there, O God, upon your anointing, upon your empowerment, may ibanag ka di Apo Diyos sa toy. Nga ti pan nakabalin nga may parang rangkat, adati agbalin nga disciple manipot, ti ayan da nga mismo nga Jerusalem da. Kat Apo ti naglawlaw da, adupay kumatsamurot king ka. Salamat, uray pwede pagtatrabahuan tunggal maysa in the market, in these stores, O God. E di ay balbalay Apong nga pagyigyanan da, kat agyaman kami kadagiti uray, ada iti domestic helpers, na dumadong mga lugar nga iso Apo ti puunan. Kat thank you God, we glorify you for this souls nga naisalakan babaon kadakwada. Ama, idawdawat mi Apo, iti pasit ti intiro nga lubong kada iti nagwawaras nga anak mo Apo Dios, ti sa dinuman kayanda. For more souls, O God, to be worshiping and glorifying you, because they had been led, they had been taught, they had been discipled, they had been trained, O God, by your anointed ones. Mga dalangitan, madaydayaw ka, agyaman kami, tinipasutan mi, tunggal may sa Apo nga ina, tunggal may sa nga young people nga anak, tunggal may sa nga lula Apo Diyos, tunggal may sa nga ama, in the name of Jesus. Lord, I pray you for more anointing upon each of them. Lalo ka dito, Apo, iti pagadalan mi, dawat ko, Apo Diyos, dito nga institutions, religious institutions, O God. Nga, where your people, where your children are, in mind, in tongue, proclaiming that they know your word, proclaiming and challenging people. But Father, they need to demonstrate in the power of your Spirit, O God, to walk their talk and the joy of salvation upon each nga na idaulo, Apo, kana train, kata dapat may dadaulo ako, Apo, may daydayaw ka, agragsak kami. Salamat, ura ito gobyerno na ti churches. Apo, ada iti effective structure nga aramid programa, sistema po maaramid kaputa, isuti naramid mo as a God of order, O Lord Jesus. Nga tinirin mo dagiti nga disciples mo, God, kat atoy kami ada dagiti adu nga disciples nga naidaulo da. Kat Ama, kinunam Apo, nga da kami nga namati, aramidin mi dagiti nga nararamid mo. Agkurkurang kami, manangasi nga Dios. Badangam kud paabo, idaw tam di ka babalan di tunggal anak mo. Isin ay wada sin panublaan da. Sin garden da, sin buhay da, sin stores da, sin panpurdiaan da, sin naisaadan da ay position, Apo Diyos. Tawaday may daulo ka di mga nalangitan. Kat dahi tinalpas nga daulo, hallelujah, madaydayaw ka. Tagragragsak kami, Apo Diyos, nga umay kakat at tuy kami nga maisurot, nga may kuyukin ka. I pray for the government of the churches that these effective systems, programs, structures of God will bear out for more fruits of what you have commanded, that the fields are ripe, but the workers are few. But here are the few ones. I pray for your anointing. More, O God, as you have been doing in other groups, in other places. And we here also are asking for continued empowerment to be manifested, Apo Diyos, iti church mo, nga pampuno ka di Apo Diyos, iti structures nga naaramid,
Kaditi agdaydayaw king ka, may pakpakawa sa sawong mga nalangitan. Kastamot, iti civil government mi, agyaman kami Apo Diyos, iti naipaay mong kababalan, tapno anyaman ti espiritu, kan karisma Apo Diyos, ti leader, mabuybuya, iti maararamid, iti maik-execute, iti maararamid nga lintag, ken iti mailay down Apo nga mangidiretso kada iti nagkamali, paban iti legislator, iti executive, kada iti judiciary, ang mga nalangitan, tinarigagayam Apo nga isa, dahi ti anak mo nga mangiwaragawag Apo, kang mangipractice Apo, iti kinalintag tanwa, dati kinalintag kinunam Apo Diyos, kat agragsak ti ili, agragsak kami Apo, gaputa, at dadag iti pikto Apo, dagiti anointing mo kaditi nesa. Tuloy ko Apo Diyos, kaya kamang ti abilidad, kanti patag iti biyag, Apo nga maiturturayan, manipot ti mangiturturay Apo Diyos nga, indalan mo nga naisad, tapno iti salvation dagiti Apo Diyos, iso ti foremost iti biyag. Besides the economic with the social aspect of living, O Lord, haang maimbalance. Naripekat Apo, umay dagiti panakaidaulo, nga baban Apo, iti napunan ti ayat, ken execution, iti tunggal akem, marami da iti pag-ayatam. Nga iti pag-ayatam Apo, may daydayaw ka, may tantano ka, kadit anak mo, nga agragasak, may tantanoking ka. Kat Apo, dahito iti kararag mi itata. And we always say, thank you Jesus for what is being done. But more so, Father, we are praying continually, kadagiti saan pa nga naiturong, ngumnu iti pagatam. Marami daw iti Apo, babaan ti anointing mo. Once again, Father, we are now living under your umbrella, as you have said, we receive the power and we become witnesses beginning from our homes and from our fields of influences around us and unto the places where you will lead us. Maraydayaw ka, Apo, maraydayaw ka. Dagiti Ama, ti kararagmikin ka, kararagkukin ka, ragsak mi Apo nga sabikin ka, and kinanam Apo, O Lord, whatever we ask in your name, believing that you will do it, iturong na kami, nagkurang kami, Apo. Ama, tapno iti kayat mo, ti pag-ayatam, isuka diti maramid, kat Apo, continue to reign in our hearts, in our minds, in our homes, in our works, and respective fields, Apo, nga nang i-assign tutunggal maysa. Maraydayaw ka. Kararag ko retiking ka, kararag mi retiking ka, babantin nagan ni Jesus, manubot, manang isalakan kan, manang paimbag ka kami, kasi bagbagimi pinaimbag mo, in Jesus' name. Amen. Our gracious and loving God, we lift up to you specific countries that are having hardship today, specifically India, Myanmar, and Iraq. Father God, we lift up to you our churches that are present there, and whatever denominations, as long as they are lifting up the name of Jesus as our Lord and Savior, that we also specifically mention our churches, Nazarene churches over those countries. We pray, Father God, that they will rise up, Lord God, and reach out, Father, for those who are devastated. I pray that the churches, Father God, will be very effective in helping out, Father God, those who are oppressed, those who are victimized, Father God, and as they do it, Father God, may all point to Jesus, your Son. Oh, hallelujah. Si kakadi, Father God, ti mangtulong kadakwada. We pray, Father God, for their resources, Father God, that they will be sourced and equipped, Father God, so that they will be able to systematically and effectively move, Father God. We pray, Father God, for the hearts of those who are able, Father, to just move and give generously, Father God, for the causes that will help, Father God, specifically those who are victimized in India, persecuted in Myanmar, and hard up and victimized and abused in Iraq. Father God, si kakaditi,
work, Father God. You are sovereign and you are powerful, Father God. Kat Lord, amin dagito nga kararag mi, Father God, may ultimately all programs, Father God, will be pointing, Father God, and it will ultimately result, Father God, in people accepting Jesus Christ as their personal Lord and Savior. And yes, Father, we also pray, Father God, that there will be a very effective discipleship and raising up of leaders, equipping of leaders in those countries, Father God, that they will be teamwork, Father God, so that the dream of sharing the gospel will be more powerful, Father. Oh, hallelujah. We just lift up to you this prayer to you, and we believe that you are answering, and we are thankful, Father God, for your love. We are thankful that the gospel is being preached in these countries, and we are thankful, Father God, that even though hardships and pandemics and abuse are happening, you reign, Father God, and you are in control, and you will show yourself strong and powerful, and everything, Father God, will come and bow down to your name. Hallelujah, hallelujah. We declare this in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let's continually pray. Our gracious and heavenly Father, we continually come to you and rally and pray for our young people. Lord, it is our prayer that you would help each young people nga nyaman dagitoy nga sangsangwanda iti nga generation. Help them, O God, to be faithful. Iti panagbiagda kan panakipagnada ken ka Hesu Kristo. Tulungam kadi dagitoy nga agtutubo tapno kasta. Lord, they will show that faith like our fathers itinunana nga surutan dagiti sumarsarunupay nga henerasyon. Tulungam kadi dagitoy nga agtutubo to go beyond what they feel, but on what they believe in, and that is you, Jesus Christ. I pray, Father God, that you would anoint and continually bless this generation, that they would rise up, O Lord God, kat isuday iti adda nga sumarsan ng henerasyon, nga mangidalan kan mangituloy apo iti trabaho iti daytoy nga lubong. Tulungam kadi dayda tapno, Lord, haan kadi nga iti frustrations da, han ka di nga dagiti makitkita da, iso ti mang upay kadakwada, no di kat bumilag da nga bumilag, iti panamati da ken ka, O Dios. Lord, I pray and believe nga sikalang iti adda nga mangidalan kadagitoy, tulungam ka di iso da, in their field nga nang ayabam kadakwada. For those who are still studying, I pray that you would bless them, agbalinda nga blessing, kadagiti skwilaan nga daanda, uray pa kadagiti teachers da, Lord God, and for the youth who are working now, Lord, it is your promise that your children would be the head and not the tail. I pray that you would bless them in every anyaman nga trabaho tinang ayabam kadakwada. Agbalinda, O Dios, nga channel of your love, of your grace, and your blessing. Kadagiti katrabahuan da, and even to their boss, Lord God, kadagiti subordinates da. Lord, I pray nga sika itutumulong iti dayto nga henerasyon. Nga agbalinda nga nalintag ken faithful, iti panamati da ken ka, O Dios. Gapuna apo nga mamati kami nga, they will be our next leaders. They will be the ones who will be leading ti daytoy nga iglesia, nga inpaimam ti tumugal may sa kada kami. So as one body, O God, we continually pray for our young people. And this is our desire in Jesus' name. Amen. Salamat apo iti daytoy nga rabii iti panakitungtong mo mabaan iti panagpamati akas da kami met apo ay kat dati nararamat mo nga tattao nga nang ibingay iti panakaisalakan kan panagpamatikin ka. And Lord, iso ti kararagmi nga iti bunga na iti panagbiagmi akas kani Abraham, ni Enoch, kani Noah, kani Abel, apo akas na ipalagip itata. Iti daytoy ama nga panagministro in this fatherless generation nga iso apo Dios nga pamayan iti panangibingay mo metlang apo iti naimbag nga damag kat ti kararagmi apo Dios nga iti bunga na iti daytoy metlang nga sangsangwen mi nga henerasyon kan kadagiti pamilya ti tumunggal maysa kat maibingay apo iti daytoy nga panakaisalakan nga mabirukan king ka apo Jesus baba
bebon ti parabor mo kan panagpamatiking ka. Ituloy mi apo nga ikararagan dagiti kakabsat mi nga dagiti family challenges detetta gapu iti physical health iti Clodio family. Dagiti nga kakabsat apo Dios ikamang mi daida kinka iti metlang Telio family dan tiglo kan ti pamilyana iti daytoy nga agtultuloy nga panang taripato da kanang Kul Joel kastamat apo iti daytoy nga pamilya iti Masaloy kada Robert kadanti nga Mary ken kadagiti ka pamilya damet lang kada dumapay apo nga kakabsat mi nga dati sa gubanit ti bagbagi ket ituloy mi apo nga ikararag nga sika iti mang tarabay ken mang kadwa kadakwada uray tatamot lang nga Rabbi we remember ni pastor nga Alma nga Olanares iti daytoy apo nga kasasaad na iti naepisikalan idawat mi iti healing touch mo to be upon her and especially apo tatang Rabbi we pray for Pastor Mas Istacio iti daytoy apo nga panang iunat mo ti imam kenkwana iti daytoy nga panang sanguna iti challenge iti bagina with this COVID-19 ni kamang mi nga si kaapo Dios iti agtuloy nga mangipaay iti healing nga kasapulan da iti resources nga kasapulan da itata katagyaman kami matlang apo Dios iti panangipakitam iti kinapasnok mo ken parabor mo kadagiti kakabsat mi apo nga agasam ken kastamat nga nagrecover kadagiti da nga COVID-19 and we celebrate the testimony apo nga awan imposible kin ka ket nakikita mi iti panagtignay mo ken panangipakitam apo ti kinasasinom kadakwada ket isumot lang iti idawat ken kararag mi agbalin nga panakainganyo dagiti da nga apektado nga kakabsat mi kadagitoy da nga naduma mga sakit iti rabaw ti daga ket mamati kami apo Dios nga tinapintas nga plano isulat ta ti masurot ket ikamang mi ken dumawat kami tinamudwad nga parabor mo ken asim ken grasyam apo nga iunat mo dayta nga imam tapno mapabileg da ket may subli iti ma-restore da apo ket nyaman pa iti planom pay kadakwada ket maibanag iti istorya da apo Dios ket agtultuloy nga iti istorya iti panagpamati ken ti panakaisalakan nga nabirukan daking ka apo Jesus. Salamat Ama iti daytoy nga Rabbi nga naurnungan mi ket ituloy mi nga ikararag nga sikat agtultuloy nga mang protektar ken mang bendisyon ken mang ipay ti kasapulan ti tumunggal maysa uray iti daytoy nga panagdalyas at mi iti daytoy nga panawon ket patsen mi apo Dios nga tarabayam ti tumunggal maysa ken kastamat apo nga in your hands ket tenggal mo ti biag ti tumunggal maysa daytoy garod iti pagyamanan ken ti pamati mi ken dawaton mi tinagan mo Jesus nga manubot ken manangisalakan mi. Amen. Idawat ko ti takter yung kakamsat. May the God of peace himself make you entirely pure and devoted to God, and may your spirit and soul and body be kept strong and blameless until that day when our Lord Jesus Christ comes back again. God who called you to become his child will do all this for you just as he promised. And may rich blessings from our Lord Jesus Christ be with you, everyone. Amen. Naimbag nga rabite amin, kakabsat.